Hello? Soon call yuh. Mi never know seh Kay, never know seh Kay are emotional. Six, if people fuck wid mi because mi do something or dem nuh like something bout mi, that's fine. But unu cyaan get up every day a unu life a fuck wid mi over man. Mi feel like it a get carried away to a point weh unu waan kill mi over dis fucking man, so mi rather leave. Cause mi have mi pickney dem, and mi have mi life fi go live. So mi rather let 10 go. Unu win. Unu win. Mi done. Mi nuh want no. Mi no, mi cyaan, no. Mi nah go do dis. Mi start. Mi start. When yuh reach a point weh unu a send fucking death threat to mi and mi a go dead and dis and dat over man. No, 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 no. Leave, mi rather leave. Mi nuh see Paris go college yet. And mi nuh hear Kingston tell mi fi go suck mi mother yet. And mi need fi live out dem time deh.